Hello ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa video-ona. Da·o chinga ia video shoot-ko maikai jakkalna nanggen, iako niangna. Shoot iani ortoara dakna nanga, ka·na nanga, aroba nanggen. Ia shoot-ni structure-de subject plus should plus verb one. Should-ni example-rang. Na·a porikkana rake poraina nanggen. Iani ortoara, you should study hard. Anga 1 PM bajiode ianona sokbana nanggen. Iani ortoara, I should come here by 1 PM. Na·a cha·na nanggen. Iani ortoara, you should eat. Na·a re·angna nanggen. Iani ortoara, you should go. Na·a ringna nanggen. Iani ortoara, you should drink. De ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni ia video-ko bon·e niana. Na·simang ia video-ko namnikote like ka·bo, share ka·bo, aroba subscribe ka·bo. De mitela.